zakarani. Artinya yang ke-17, bahwa orang yang berzikir itu yaitu seolah-olah hampir kepada Allah Ta'ala dengan tiada berkaifiat dan tiada berhad. Karena firman Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, akulah duduk hampirkan orang yang menyebut akan daku. Ini fadilat atau keutamaan yang ke-17 daripada fadilat-fadilat zikir. Annahu jalisullahi ta'ala, bahwasanya orang itu, orang yang lagi berzikir itu adalah jalis. Kalau bahasa kita, taman duduk, sakadudukan. Tetapi bila takyifin, dengan tiada kaifiat, artinya bukan cara kita di hadapan Allah Ta'ala bertataya sebelah kanan, sebelah kiri, kada kayak apa, tatap aja Allah Ta'ala kada bertambat, tatap aja kita nang bertambat. Nah, cuman nang nyaman itu hukumnya benar aja tah, hukumnya orang itu bakawan lawan Allah. Apa ngarannya? Ya dah sakadudukan dengan Allah. Atau berhadapan kah barang aja lawan Allah, berdua-duaan lawan Allah bahasa kitanya. Bila takyifin wala tahdidin, dengan tiada berbatas ulang, artinya kada ada nang berapa jaraknya, kadanya kada berjarak ini, kada ada urusan jarak. Dalilnya yaitu di dalam hadis qudsi, liqaulihi ta'ala, ana jalisu man zakarani, aku teman duduk orang yang berzikir kepada aku. Nah, di dalam masalah ini yang penting kita perhatikan, yaitu bahwasanya penting bagi kita ini sebagai hamba Allah untuk mengutamakan Allah daripada nang lain. Lah itu dahulu nang ianya atau kata-katanya tah. Allah Ta'ala itu seharusnya diutamakan daripada nang lain. Nang lain itu jangan nomornya tuh Allah nomor 1. Nang lain tuh hanya nomor bawahnya. Kayak itu nang bujur terhadap Allah tak. Kenapa? Ya karena nang maulah kita Allah, nang memberi rezeki kita Allah, nang memberi nikmat iman Islam Allah, nang menghidupakan kita dan seterusnya. Nang lain ini kada umpatan apa-apa secara hakikatnya tah. Kenapa maka nang lain nang diutamakan lah. Kan tak salah tah. Nah, jadi itu sabuting dulu tuh lah. Mengutamakan Allah daripada nang lain itu sangat penting. Nah, lalu bila kita merasa kita nih banyak model kayak tan nomor berapa ke Allah Ta'ala tah. Tina nang penting-penting tuh nang lain. Nang sabujurannya maulah kita kada, memberi rajaki kada, memberi nikmat kada, bahkan banyak nang mengalihakan benar ya. Maka itu nang pina kita kawani benar. Nah, jadi ini kesadaran dahulu timbulakan di hati kita tuh bahwa bakawan Allah, nama utamakan Allah tadi itu sebenarnya paling penting. Utamakan Allah daripada nang lain-lain. Nah, lalu bila sudah paham itu tah, lalu kayak apa caranya pulang? Nah, caranya itu harus kita tingkatkan waktu kita bergaul dengan Allah, mengurangi bergaul dengan yang lain. Itu tanda orang mau utamakan Allah. Jadi tambahi waktu kita gasan bergaul. Ini bahasanya aja nih lah, bahasa kitanya dah. Bergaul lawan Allah, kurangi lawan yang lain, nang kada ada faedahnya. Jadi nang lain itu sekadar parlo, tapaksa, ada kawa kada, hanya kita bergaul lawan yang lain. Sisanya itu sebanyak-banyaknya seharusnya bergaulnya lawan Allah. Itu arti mau utamakan Allah Ta'ala tidak. Nah, lalu pulang kayak apa caranya bergaul lawan Allah tadi? Nah, iya kah? Yang pertama secara zahir dahulu awak kita memang sendirian. Kada parak lawan manusia. Menyaurangan. Nah, pada saat menyaurangan itulah kawa kita bergaul lawan Allah. Karena pada dasarnya kelihatannya aja orang itu seorangan, tetapi pada saat itu ngarannya inya lagi beserta dengan Allah. Walaupun ketika kita berdua lawan kawan kita, Allah beserta kita juga.
Kita bertiga kawan kita, Allah beserta kita juga, cuma masih bercampur lagi, belum khusus lagi. Jadi nang dikehendak itu nang khusus. Nang berduaan aja tuh ada umpatan orang lain. Nah ini ngaran mau utama akan ada tah. Walau nang kayak ini nah. Tetap aja wa huwa ma'akum aina ma kuntum, tetap aja. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aktsar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Tetap aja itu bila kita berempat berarti berlima lawan Allah. Bila kita berenam berarti bertujuh lawan Allah, tetap aja itu. Dan cuma yang dikehendaki itu supaya kita ada menyediakan, bahkan kalau tadi banyak kita sediakan waktu berdua-duaan lawan Allah. Itu dahulu itu tanda orang mau utamakan Allah. Nang orang tolak ada hiran-hiran lawan Allah. Manusia nih banyak kalau nang ada hiran-hiran lawan Allah. Artinya kadang-kadangnya menyediakan waktu gasan Allah, khusus gasan dirinya sendiri, gasan manusia-manusia yang lain. Ya itu diberi Allah Ta'ala macam-macam. Jadi itu telah. Nah sekarang pertanyaannya kayak apa kira-kira orang yang mengkhususkan waktunya banyak gasan Allah. Kada kawa dibayangkan pemberian Allah kepada orang itu. Kada kawa dibayangkan kayak apa sayangnya Allah lawan orang itu. Jadi orang-orang yang disayangi bujur oleh Allah, para kekasih-kekasih Allah, itu adalah dasar utamanya, awal-awalnya itu adalah ketujuh mengawani Allah lebih daripada mengawani yang lain. Kita ambil contoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena sidin itulah yang utama jadi panutan kita, idola kita, ikutan kita. Rasulullah itu sebelum diangkat Allah menjadi rasulnya, menjadi nabinya, itu pamulaan benar sidin itu sudah mulai merasa kadarami lagi bagaul lawan manusia. Lalu banyak menyendiri. Tulak ke gunung Jabal Nur. Ada gua di situ beribadat dengan cara nang dipelajari dari orang-orang tua sidin, yaitu cara ibadah peninggalan Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirnya sampai diangkat menjadi Rasulullah, Nabiullah, Habibullah. Jadi kita memahami itu makalahan amun kita nih hendak juga diistimewakan Allah sebagai hamba nang disayanginya. Itu mesti kita banyak menyisihkan waktu kita gasan Allah. Wali-wali Allah Ta'ala tuh siapa-siapakah? Itu dimulai dengan masuk kamar khalwat uzlah, dahulu banyak mengasingkan diri, lalu masuk ke dalam kamar khalwat, akhirnya menerima macam-macam pemberian daripada Allah Ta'ala, sampai akhirnya dapat perintah keluar pulang menghadapi manusia, membimbing manusia, supaya kayak itu juga pulang. Dan contoh Datuk Kalampayan misalnya kah, dibimbing oleh sesaman masuk ke dalam kamar khalwat. Lawan kawan-kawan sidin saikong sa kamar kada nang baka kawanan dikumpulkan dalam satu kamar kada. Kamar Datuk Kalampayan saikong, kamar Syekh Abdul Samad Palembang saikong, kamar Syekh Abdul Wahab Bugis saikong, kamar siapa lagi? Abdurrahman Misri saikong. Kayak itu kah dilainya ba-4 murid 4 buah kamar disediakan nang halus saja nang kada ada maniat napa apa, kada ada mendengar nang lain. Isinya kada lain adalah tarikat. Zikir, isinya adalah zikir. Dengan cara-cara nang tertentu. Cuman yang kita ambil tadi nih kita kadang kada sampai ke situ tuh. Cuma banyak tadi utamakan Allah itu dulu sebutin ke pelajarannya tadi. Caranya mau utamakan Allah, sediakan waktu di dalam sehari-sehari itu ada nang khusus kita bakawan lawan Allah Ta'ala aja. Jadi walau kelihatannya kita menyorangan, jangan lagi merasa hawa. Dan dengan iman kita, pengertiannya iman itu kita percaya bang Allah Ta'ala itu selalu beserta kita. Apalagi ditambahin ana jalisu man zakarani. Aku itu teman duduk orang yang berzikir kepada aku. Bila ini kita kada paham ini, ya bila saurangan dikira saurangan bujur. Kada. Bila kita saurangan itu berduaan lawan Allah. Nah, bahkan supaya paham karena keluarga di rumah tuh bila ini misalnya kayak abah lagi duduk di sajadah batas bes dan jangan diaur-aur. Nah kayak itu. Jadi jangan kira macam-macam nang bini nang anak kayak itu juga tak masing-masing nang bini kayak itu juga, nang anak kayak itu juga. Sediakan waktu. Semakin banyak kita menyediakan waktu makin untung.
dahulu tah. Ada makalahan dan kita seorang nang maatur jadwal atau sesuai dengan jadwal kegiatan masing-masing. Ya orang bare itu ada nang sasala maghrib isya kada mau diganggu khusus beribadat aja. Ada nang sesaat sebelum guring, sejam ke 2 jam ke sebelum guring. Habis sudah kegiatan. Ada nang kayaknya tengah malam sama sekali bangun, nyata sudah orang sunyi guringan sudah anyar bangun anyar berduaan lawan Allah. Ada nang imbas subuh sampai timbul matahari, macam-macam. Tinggal kita mengatur diri kita masing-masing juga utamakan Allah. Sudah juga kita bergaul lawan manusia. Saling lawasan sudah bergaul lawan manusia. Nah, apa hasilnya? Mana nambahi dosa aja itu nang terbanyak amun kita pikirkan dah. Mana nambahi dosa benar aja bergaul lawan manusia. Rugi nang banyak. Jadi bilanya ada kesadaran itu ada tuh keinginan tadi aku hendak mulai sudah aku bakawan Allah, bapatuh-patuh sadang sudah bapatuh-patuh lawan Allah. Maka Allah Ta'ala mahadang. Allah Ta'ala ini mahadang. Wayapa kita beparak lawan sidin. Kitanya aja lagi nang pina liar benar. Padahal nang mau umpani siang malam sidin. Jangan kayak ayam lah, cuma ayamnya nih liar. Nah tinggal ayam nang bakalnya bepatuh-patuh lagi kita nah. Beparak. Nyatanya cager mati kita nih kembali kepada Allah. Ya Allah, ini kan kawal lagi ta. Nang patuh ini kena nang rame. Nang rabiatan marbiyah dah. Allah ridho lawan kita, kita ridho lawan Allah, artinya sama-sama cinta. Lalu bertemuan itu nangaran surga, padkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jadi sabuting tadilah pulang nela pelajarannya tah awak dahulu nah supaya banyak lawan Allah. Maksudnya menyendiri amun memandang zahirnya. Tetapi memandang batinnya berdua lawan Allah. Kada bercampur lawan orang lain. Lalu nang kedua, imbahnya sudah itu tah, imbahnya awak tuh banyak mengasingkan diri. Nah, nang dikehendaki dengan menyendiri awak kita menjauh daripada makhluk, menjauh daripada manusia, yaitu supaya hati kita pun kawa dikosongakan daripada seluruh makhluk. Kecuali Allah Ta'ala aja nang ada di hati. Nah itu kesempurnaannya. Jadi kesempurnaan bakawan lawan Allah selain awak jangan bakawan manusia itu langkah pertama. Tetapi tujuan yang utamanya adalah hati, jangan lagi mengingatakan lain pada Allah. Ini nang kabarat. Jadi kalau awak kita berjauh daripada manusia nyaman aja, imbah di kancing lawang kamar selesai. Ngan bacaan nyaman aja juga, imbah diambil tasbih lalu dibaca la ilaha illallah atau Allah ataupun bacaan yang lain nyaman. Tetapi nang sulitnya itu adalah melupakan nang lain daripada Allah. Padahal kesempurnaan zikir atau nang sebenar-benar zikir adalah itu. Lupa lawan nang lain, nang diingatakan Allah Ta'ala aja. Cuma kita tahu barang dahulu tujuannya orang berzikir kayak itu. Tujuan berzikir itu adalah hati kita semata-mata mengingat Allah. Bisa aja kita tuh mengingatkan Allah sambil bercampur mengingatkan nang lain, bisa aja, tapi itu belum sempurna. Sebagaimana awak kita tadi dah, awak kita bakawan lawan nang lain, tapi lawan Allah, ya juga kita berempat tadi berlima lawan Allah. Tapi belum nang disebut beserta Allah bujur-bujur, kecuali kita mengasingkan diri seorangan, hanyar beserta Allah bujur-bujur, kayak itu jualah hati. Nah, bilihnya sudah sampai ke situ kah? Nah, ini nang rajin-rajin nih, nang kadet betantu nih berapa tahun kah hanyar sampai nang itu dapat tuh. Cuma paling kada tahu sudah itu nang kita tuju, itu nang kita usahakan sebanyak-banyaknya. Nang wazkur rabbaka idza nasita. Nah, berzikirlah kepada Allah, kepada Tuhan engkau pada saat engkau melupakan nang lain apapun daripada Allah. Disitulah hanya disebut zikir nang sebenar-benarnya, karena zikirnya kada bercampur. Bahkan nang ianya kada mengingatakan diri seorang nang lagi berzikir. Kayak itu sabujurannya kada mengingatakan diri seorang nang lagi berzikir. Itu kisahnya barang dahulu kita tahu. Lalu sebelum sampai ke situ, berarti kita harus terus berusaha, terus berjuang. Kada peduli walau sampai mati.
Mati di dalam berusaha itu ngarannya mati di dalam mujahadah, mati di dalam perjuangan. Yang cuma tahu batasan nang dituju tadi tah. Nah, apabila orang sudah kawa nang itu, nah disitulah tadi kena menerima pemberian Allah. Nang kata kawa dikisahkan lagi pemberiannya. Saapa aja tuh pemberian orang nang minta macam-macam lawan Allah diberi oleh Allah itu kada kawa ditanding lawan orang nang berzikir. Ada kayaknya itu di dalam sebuah hadis. Man syaghalahu zikri an mas'alati a'taituhu aktsara mimma u'ti'a sa'ilin atau kama qala sallallahu alaihi wasallam fil hadisil qudsi. Orang nang sibuk berzikir kepada aku akan aku beri lebih banyak daripada orang-orang nang berdoa meminta apa-apa kepada aku. Walau orang nang berdoa diberi Allah sesuai dengan janjinya, ud'uni astajib lakum. Nang ini lebih daripada permintaan orang. Dan kadada orang nang lebih mulia daripada itu. Lah kadada orang nang lebih mulia daripada orang nang bakawan lawan Allah dengan awaknya, dengan hatinya. Ya kalau di sebuah negara, lah kalau di dalam sebuah negara itu nang paling hebat sudah yaitu orang nang mengawani raja atau mengawani presiden paharatnya sudah. Kakawanannya raja, keumpat dikawal 24 jam menjual oleh pas pampres. Harap benar mengawani raja itu paharatnya sudah. Kayak itulah pulang di provinsi itu nang mengawani gubernur kayak itu seterusnya tak. Itu urusan dunia tak. Lalu kita bandingkan adalah nang menyamai Allah Ta'ala jawabannya. Kada ada paparakan, kada ada artinya alam semesta itu dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu pertanyaannya pulang adalah nang hebat, lebih hebat daripada orang nang bakawan lawan Allah. Jawabannya ada. Dan ini berataan kawa. Amun bakawan lawan presiden kada tantu kawa. Kita ini bakawan bupati kan kada tantu kawa. Nah, ada ini ya apa aja hendak kawa kita tinggal kitanya aja lagi dua macam tadi. Pertama awak kita kurangi begaul lawan manusia, ngadep lawan Allah Ta'ala aja. Nang kedua imba itu usahakan hati kita supaya habir kepada Allah. Amun mempelajari telah mendengarkan kisah, nalah jakanya telah mendengarkan kisah atau membaca kitabnya tuh apa-apa nang dialami oleh orang-orang nang berzikir kepada Allah bujur-bujur nah. An seperti nang di kamar khawat, masya Allah pian rame bener kisahnya aja tuh rame. Apa-apa nang dibuka akan Allah bagi orang itu tah. Model kayak orang ke Makkah, modelnya tuh lah di tengah perjalanan kenapa apa nang dilihatnya kayak kena. Dan mendengar bulik datang di Makkah tuh mendengar kisahnya aja kan rame bener. Bertetangah malaman apalagi kurma lawan air zam-zam siapa aja ya kalau lah rame. Kan mendengar kisahnya aja tah. Ditawari dia macam-macam karena oleh Allah di tengah perjalanannya tah. Tapi ujian macam-macam ditawari, hendaklah kami ini, hendaklah ini, kada jauh hendak lawan pian aja kayak itu kisahnya tak. Bilanya hendak itu dapat itu, tapi salah jur tak dinding lawan Allah kayak itu. Di situ makanya bilanya orang nang kayak itu tak beisian guru makalahan guru nang membimbing itu kisah Rasulullah SAW itu Isra Mi'raj itu dibimbing oleh malaikat Jibril. Jadi ada beberapa kali nang kadang-kadang memang disuruh berhenti pemandak, tetapi ada tujuan pemandaknya tabaruk seperti sembahyang 2 rakaat, seperti singgah 1 menit di sini. Tetapi ada wayanya tarus, jangan disinggahi. Balsir ya Muhammad, tarus. Cuma ini pelajaran sakilas benar aja juga pulang tulah kalau di waktu kita berzikir tak kainan apa-apakah nang dibuka akan Allah melihat tak nang diberi kadang-kadang disebut kasyaf hissi, kasyaf maknawi, kasyaf khayali, macam-macam ngarannya dah. Walhasil jangan minta pengaruh, jangan menghendaki apa-apa lain pada Allah. La ilaha illallah nang kita baca itu la maqsuda illallah. Kada ada nang aku kehendaki kecuali Allah Ta'alanya aja. Karena lain daripada Allah apa-apakah. Kada ada artinya. Kayak itu aja. Lain daripada Allah kada ada artinya dibanding lawan Allah Ta'alanya. Seandainya dijurungi orang kunci perbendaharaan dunia,
Artinya apa aja ikam hendak di dunia ambil aja, emasnya, kaintannya, kaindah, aku kada hendak ini hendak Allah Ta'ala-nya aja. Karena itu kada ada artinya seluruh dunia itu fana. Dunia ini cagar hancur, kita cagar mati, cagar terpisah. Amunnya lawan Allah Ta'ala dekat menjadi kekasih Allah, kebahagiaannya kekal selama-lamanya. Dan itu sekadar sebahagian benar aja tah. Amunnya orang nang musuluk itu bujur-bujur tuh dasar manamui nang kakak itu tah. An bujur kada tah kita mau utamakan Allah daripada nang lain kan dasarnya awalnya kayak itu mau utamakan Allah daripada nang lain. Ujar guru jo diantaranya nang ulun ingatakan tuh diantara awal-awal jasidin orang kasap hisi tah. Walaunya berada di dalam kamarnya tah, cumanya kada ada lagi nang dinding, napa apa nang di luar kamar tah. Dan muda parak dan nampak kata. Di antaranya ujar guru kayak itu kayaknya rumput-rumput jasiden tah nang paparak rumah kita tah atau nang kadang-kadang nang jauh kah itu bapandir dasar dinampakkan Allah tuh bujur di dalam Al-Quran itu wa in min syai'in illa wa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahum. Segala sesuatu yang ada di alam semesta itu bertasbih kepada Allah, cuma kalian tidak paham tasbihnya. Dan karena kita ini tadinding, amunnya sudah dibuka akan Allah, mata hati kita, telinga hati kita mendengar dan melihat. Bahwa ini itu seperti kita model kayak makhluk hidup juga, sampai batu-batu sekalipun nang di dalam bahasa ilmu pengetahuan alam benda mati. Sekalinya kada ada benda mati. Berataan bisa bertasbih, berataan berzikir, berataan bisa berpandir. Apalagi binatang tumbuh-tumbuhan. Lalu diantaranya ujar guru pulang nih mengatakan ujar sidin kayaknya ada tuh rumput-rumput tuh pada aku ini ngarannya rumput bahkannya bisa mengucap salam dulu, assalamualaikum ya wali Allah kayak itu kan, assalamualaikum wahai wali Allah aja kan dosa tak pengaruh berarti aku wali sudah kan dosa. Ini benar ya artinya orang yang dikasih Allah arti wali Allah itu karena aku berzikir sayang Allah Ta'ala situ aja tah. Kadang nang disuruh berarti aku nih wali bakaramat sudah kada kayak itu tah. Lalunya bapadah ulunnya rumput aja gunanya gasan apa nyakit misalnya dibelsambat kayak itu. Nah bilainya betamuan nang kayak itu jar guru kada perlu ambil kertas, ambil pulpen mencatat itu hasil itu ujian bener aja sudah jangan dihirani jangan diperduliakan. Karena bilainya mencatat mengatakan tadi karena sabuting pulang catat pulang itu hasilnya ujar guru jadi pananambaan bener aja ikam. Kada sampai ke tujuan tadi hendak menjadi kekasih Allah. Nah itu contoh ujian kada tahu bedanya kada baguru kada tahu sampai di situ aja iya nang rajin beribadat ujar bahasa orang tuh balampah macam-macam keluarnya jadi pananambaan keluarnya jadi macam-macamnya beisian sahabat pahabesannya ujar orang tuyul apa-apa kata sugih kata-katahuan kakak itu aja tah. Ada nih kada, kita kada mahandakin apa tetap aja malah jadi hamba nang hina nang rendah di hadapan Allah. Karena hamba itu tetap hamba selama-lamanya hina, selama-lamanya rendah. Sampai nang tinggi-tinggi itu ditawari oleh Allah Ta'ala ini pangkat wilayah ngarannya nang ini kutub, nang ini abdal, nang ini autad pilih nang mana ikam hendak. Sampai kayak itu tah. Tapi yakin itu lain nang kita tuju. Aku kada hendak jadi apa-apa, hendak jadi hamba Allah aja, hendak para kelawan Allah Ta'ala-nya aja. Kayak itu makalah hendak. Itu seandainya sampai ke situ atau tahu betul kayak itu tak. Ya, pokoknya bila lain pada Allah ada. Ada. La ilaha illallah, la maqsudah illallah. Kada ada nang aku maksud, kada ada nang aku tuju kecuali Allah Ta'ala-nya aja. Ini nang dikehendaki tadi mau utamakan Allah. Bila kita sudah dapat Allah, bahasanya aja nih dapat telah artinya sampai kepada nang dituju tadi, nang apa aja, nang ditawari kada hendak pian aja nang ulun hendaki bila sudah selesai sampai ke situ sama lawan kada ada nang luputnya segala sesuatu di dunia dan di akhirat. Kayak itu tah ingin milik Allah Ta'ala berataan alam semesta ini jadi amun sudah jaka model kayak orang di binian tuh sudah jadi bininya raja bersama enam kerajaan sudah lawan si raja tadi itu napa nang hendak dikabulakan raja aja. Nah modelnya kayak itu.
Itu fadilat nang ka 17. Urang mautamakan Allah bakawan lawan Allah. Diberi Allah kada kawa dikisahkan apa-apa pemberian Allah. Cuma seandainya ditawari lain pada inya, lain pada zat Allah, jangan hakun, jangan diterima. Karena itu lain tujuan kita, berarti kita kada bujur. Berarti kada bujur pintangan tadi, kada ada nang aku kehendaki, kada ada nang aku tuju, kecuali Allah, itu kada bujur. Sekalinya ditawarin nang lain hakun. Belaluan diusir orang aja dari hadrat orang belaluan. Diusir. Sekalinya ikam cinta palsu. Ujar kayak itu belaluan. Ujian dada. Itu aja kalau bisa nang lalakian berucap I love you lawan bibinian dah. Sekalinya lihat aja di belakang ikam tuh ada nang bagus pada aku. Kenapa maka I love you-nya lawan aku. Menulis ke belakang. Sekalinya kada ada siapa-siapa. Ada aja. Ujar nang bina aku hendak mau uji bener ya. Ikam tuh hanya mendengar beritanya ada orang nang bagus pada aku sudah berpaling daripada aku. Berarti cinta ikam kada asli. I love you ikam aku tolak. Ujarna kayak itu. Jadi namanya bujur cinta. Napa kah? Tulah di belakang ikam ada bidadari. Maka memilih aku lah kada. Aku kada peduli bidadari. Kenapa kah? Nah kayak itu tuh tanda serius. Hanyar diterima. I love you tuh. Nah kayak itu tuh aku cinta juga. Nah selesai memilih sudah kayak itu tuh. Itu tuh lawan Allah bandingannya tah. La ilaha illallah, la maqsudah illallah. Itu makalahan kita. Bila sudah mulai nangkat 7 menyendiri nah. Walaupun kita kada khalwat khusus zikirnya zikir hasanat saja. Hanya gampang aja bagi Allah Ta'ala hendak memberi macam-macam. Walau di dunia kada kelihatan hasilnya, yakin aja wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Walau kita kada ada kebukaan apa-apa di dunia karena itu kada penting juga. Malah kadang-kadang Allah kada membukakan macam-macam tadi karena seandainya dibukakan boleh jadi kita kada tahan. Lalu kada ada melihat napa apa, kada ada merasa napa apa di waktu kita berzikir, kada apa-apa itu bagian daripada rahmat Allah lawan kita. Yakin kayak itu aja. Dan cuma bahwa kita tadi mengutamakan Allah daripada yang lain itu bujurakan niat kita. Ini ada orang nang katuju menyaorangan lah berzikir tadi atau menyendiri tah ada niatnya supaya inya menganggap manusia ini tadi penyebab gawian apa menyebabkan mana nambahi aku dosa. Bila aku bakawan nih mana nambahi dosa bener aja. Itu sabuting niat orang lalu inya mengurangi bakawan. Ada juga pulang nang menganggap dirinya ini banyak benar berdosa. Kasihan orang takawan lawan aku kalau orang makin rusak. Ada juga niatnya. Nang ini lebih baik daripada nang pertama tadi. Karena nang pertama tuh menganggap orang jahat. Orang ini mau lahir menambah dosa aku benar aja. Orang ini katuju menyambati orang, katuju macam-macam menambah dosa itu orang kita anggap jahat. Adapun nang kedua itu menganggap diri seorang jahat. Kasihan orang takawan aku bertambah kena dosa orang. Ini tak bagus karena diri seorang nang jahat. Tetapi nang paling bagus, iya nang kita bicarakan tadi, yaitu kada dapat urusi kejahatan lagi. Karena kita berkeyakinan Allah itu lebih utama dikawani daripada makhluk di situ aja. Tanpa memandang orang baik, orang jahat, kada ada urusan, tetap Allah lebih utama. Dan jadi kita kada perlu niat nang satu, niat nang kedua itu kada perlu kita ulah niat nang paling muli, paling tinggi, paling bujur. Kenapa maka ini kita mengurangi bagaul? Kenapa maka kita banyak beribadat, banyak menghadap Allah? Karena memang Allah lebih pantas, lebih utama untuk lebih dikawani. Karena Allah Ta'ala nang maulah aku, nang memberi hidayah lawan aku, macam-macam tadi memberi nikmat, memberi rezeki. Dan bahkan Allah Ta'ala ini sudah terlalu banyak nikmatnya lawan aku terlalu banyak berpaling dari Allah. Sadang sudah aku menyesal, aku hendak minta ampun lawan Allah. Aku hendak mulai berparak lawan Allah. Kayak itu tuh nang kita bujurakan di hati kita. At-taminata asyarat. Tuftahu lahu abwabu samawati li su'udil malaikati bidzikri. Artinya yang ke-18 dibukakan bagi segala pintu langit karena menaiki malaikat dengan zikir itu. Sabarataan pintu langit dibukakan untuk membawa malaikat untuk malaikat nang membawa zikir kita tadi. Nah kayak itu lah
Jadi kan zikir itu dicatat, kalau lah catatannya tuh dibawa naik oleh malaikat. Itu nang membawa, ketika orang membawa zikir tuh berataan pintu terbuka, ada nang lain tuh kan ada pintu masing-masing tuh, ini pintu kesan sambahyang, ini pintu sedekah, ini pintu apa lagi kita tahu juga persisnya tah. Cuma di sini menunjukkan nang ianya benar bahwa zikir itu lebih afdal daripada kebanyakan ibadah nang lain. Walaupun sebujurnya termasuk daripada amal-amal ibadah juga zikir, tetapi seakan-akan zikir itu balain jenisnya daripada amal-amal nang lain. Jadi amal-amal nang lain apa aja itu satu kelompok, zikir saurangan sakelompok menyaurangan ini, dan ini lebih hebat daripada seluruh kumpulan nang lain. Makanya itu dalilnya mulai di dalam Al-Qur'an atau yas'ad ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalu shalihu yarfa'u. Itu ayatnya di Quran tuh. Ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalu shalihu yarfa'u. Kepada Allah lah naik kalimat thayyibah yaitu zikir, dan amal-amal yang soleh yang lain diangkat kepadanya juga. Dan pada zikir itu masuk amal soleh juga, cuma dibedakan dah. Ini lebih khusus daripada amal-amal yang lain. Ya dalilnya kadang aja sudah wala zikrullah akbar itu cukup aja sudah. Zikir ini paling hebat daripada nang lain. Cuma jangan sampai kena nang lain dihilangkan, tulannya hati-hati juga, pulangnya banyak juga nang sasat nah. Nang bubuhan eling nah. Hati-hati tah. Syariat itu jangan dihilangkan. Jadi sebagai contoh misalnya tulah aqimis sholata li zikri. Dirikan sembahyang untuk mengingat aku. Nah, itu sembahyangnya jangan pernah dihilangkan. Tetapi kita harus tahu tujuan daripada sembahyang itu, isi daripada sembahyang itu adalah zikir. Lalu sembahyang itu hebat, luar biasa. Nah, ini kedua-duanya itu seharusnya jangan pernah ditinggalkan. Sembahyangnya jangan ditinggal, zikirnya diusahakan juga selama sembahyang. Itu nang bujur tah. Kan walaupun amannya kita memikirkan, kita nih rancak aja sembahyang sudah, nang ngaran sembahyang tuh kawa aja, mulai takbir sampai salam, nang ngalih benar mengingatkan Allah selama sembahyang. Ya kalau lah merasakan dah. Itu memang dasar wajar, karena zikir itu memang lebih besar nilainya daripada diri sembahyangnya itu sendiri. Jadi boleh kita umpamakan lah, kalau ada misal utas lah, walau terbuat daripada emas sekalipun cincinnya nah, cuma batunya berlian, emasnya 5 gram misalnya atau 10 gram, berliannya berapa karat kah? Ya kayak kalikir lah. Larang juga tuh, bingkainya tuh larang juga, cuma kada kawasan banding dengan permatanya itu, bandingannya kayak itu. Atau kayak tas misalnya tuh, tas. Lalu di dalamnya itu, kenapa di dalam tas? Barang aja duit kah misalnya, entah banyak duitnya nang di dalam tas daripada harga tasnya. Cuma jangan pernah kita meremehkan tasnya tadi, kulitnya tadi kayak itu tah. Dan di situ nang syariat itu tetap dilaksanakan. Nya ada orang nang disesatkan oleh syaitan, sabujuran itu syaitan menyesatkan tadi, amannya tahu kayak itu aja, nang penting zikirnya aja sampai yang kada usah lagi, kada mau, kada kawa kayak itu syariat kada boleh dihilangkan. Jadi sembahyang rutin kayak itu cuma tak usahakan supaya kita kawa, karena di dalam sembahyang itu mengingat Allah, melupakan nang lain. Nah cuma kalau kita memang bujur, kalau jaka bepandir haraganya tah, jaka model kayak diharagai orang tah, haraga sambahyangnya benar aja tuh, gerak diamnya apa gerakan dan bacaannya tah lawan zikrullah nang ada di dalam sambahyang, itu zikrullahnya jauh lebih besar daripada gerak dan bacaan nang ada di dalam sambahyang. Jadi nang rukun qauli lawan rukun fi'linya tah, lawan hudur hati di dalam sambahyang, itu kada kawa ditanding hebatnya hudur hati itu. Makanya wa aqimis shalah inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Zikir di dalam sembahyang itu lebih hebat daripada sembahyangnya. Nah itu maksudnya tah. Cuma sekali lagi jangan pernah meninggalkan sembahyang.
termasuk seluruh ibadat-ibadat yang lain tah rukun Islam tah jangan ditinggalkan. Cuma kita tahu ibadah-ibadah yang lain itu jadi larang haraganya apabila kita melaksanakan ibadah apapun diisi dengan zikrullah. Jadi karena ada wayahnya nang di luar ibadat zikrullahnya nang ditarusakan pulang, nah kayak itu makalahan. Jadi fa iza qadaytumus sholata fazkurullah. Ada tuh pulang ayatnya tuh bila sudah tuntung sambayang tarusakan zikrullahnya. Cuma sambayangnya tetap. Nah orang yang menerusakan zikrullahnya ini di luar sambayang sampai kepada sambayang berikutnya pulang. Waktu sambayang makin nyain kada sambayang aja ingat lawan Allah apalagi di waktu sambayangnya itulah nang disebut wahum ala sholawatihim daimun. Mereka itulah nang sambayang terus menerus. Itu makalahan Pak. Jadi nang 5 waktunya tetap, bahkan qobliyah ba'diyahnya tetap, cuma sasalahnya itu dijaganya supaya hatinya tetap ingat sebagaimana di waktu sembahyang. Mereka itu disebut wahum ala sholawatihim daimun. Mereka itu sembahyang daim. Nah, itu jangan salah paham dah. Orang tuh aja 5 kali sehari aja sembahyang, ada kami itu terus menerus sembahyang karena kami ingat lawan Allah itu sasat, jangan diumpat deh. Nya syaitan kada tah. Syaitan nang membisiki kayak itu supaya meninggalkan syariat. Syariat kada boleh ditinggalkan. Syariat itu adalah peninggalan Rasulullah kepada kita. Jangan ditinggalkan. Syariat itulah penyebab orang dekat dengan Allah. Jalan menuju Allah itu syariat. Syariat itu ya ibadah-ibadah macam-macam tuh nang di luar, nang di awak, lawan nang di hati. Syariat ngarannya. Berupa bacaan, berupa gerakan, berupa ingatan di dalam hati. Seluruhnya itu syariat. Itu jalan sampai kepada Allah Ta'ala. Nang menuju hakikat ngarannya. Peninggalan Rasulullah. Orang nang meninggalkan syariat, ada pernah sampai kepada Allah. Tetapi sampai kepada murkanya Allah. Sampai kepada narakanya Allah. Makanya kita disuruh mengikuti Rasulullah. Mengikuti Rasulullah itu menggawi syariat-syariat sidin. Karena sidin seorang menggawi juga. Nabi kada pernah meninggalkan syariat. Cuma zikir ini tadi memang penting. Kayak itu pulang adalah zikir itu tadi memang lebih penting, lebih hebat daripada amalan-amalan yang lain. Amalan yang lain itu sempurnanya apabila diisi dengan zikir. Sementara zikir sendiri bisa berdiri sendiri tanpa bakawan lawan amalan yang lain. Nah itu kehebatannya. Dan zikir itu kada waktu, waya apa aja. Dan sampai di tempat-tempat nang kita kada boleh menggawi ibadah nang lain. Seperti di dalam WC misalnya kada boleh membaca Quran. Apalagi sembahyang. Tetap disuruh hati kita ingat lawan Allah. At-tasiyata asyar yashhadu laka kullu syai'in sami'aka min jami'il makhluqat wa tuhibbuka biqa'ul ardi wa tabtakhiru ba'duha 'ala ba'din. Artinya yang ke-19 menaik saksi bagimu tiap-tiap suatu yang mendengar akan dikau oleh segala tempat bumi yang engkau berzikir padanya dan bermegah-megah ia setengahnya atas setengahnya. Ini pulang di antara fadilat zikir nang dibaca. Zikir itu ada nang di hati aja, ada nang di montong, dibaca di montong. Nang di montong itu pulang ada wayahnya begimit, ada wayahnya banyaring. Barataan ada dalilnya. Lah, jadi nang banyaring kada tersalah, ada aja dalilnya. Nang bagimit kada tersalah juga, ada aja dalilnya. Jangan saling menyalahkan. Jangan benyaring jangan ini. Begimit aja, nya Tuhan mendengar aja. Kada usahnya ada dalilnya nang benyaring. Ada juga nang begimit kira nang katuju benyaring menyalahkan belang. Apa maka kagigimitan gitu aja pengulir benar. Kada usah masing-masing ada dalilnya. Bahkan kada nang di hati aja muntungnya berdiam aja ya tuh ada aja juga dalilnya. Kan jadi masing-masing aja nang bagus nang kayak apa bahano ini nang digawi banu nang ini kayak itu tuh. Jadi ada wayahnya kita benyaring, ada wayahnya bagimet, ada wayahnya di dalam hati aja. Kan barataan bagus saja nang kada bagus nang kayak apa nang kada umpatan berzikir.
Awar bahwal aja gawian. Nah, di antara fadilat zikir nang nyaring dah. Apalagi bamek, nah itu bagus tak. Kemana sampai suara kita, di situ barataan jadi saksi. Nah itu bagusnya dah. Jadi bila nyoba nyaring, berzikir cuma biasanya nang berzikir benyaring tuh nang imba-imba itu, nah ada wayanya benyaring. Bernasid tuh nyaring ha. La ilaha illallah. Wah nyaman bener tuh benyaring itu barataan. Lang bunyi pacah masjidnya. Umpat jo benyaring, jangan jadi penonton aja. Banyak nang ranai melihatkan orang. Coba bang benyaring ya sekali-sekali tah. Ini biar sumbang karena ketahuan beimbaina. Jangan supan-supan. Nah, apa keuntungannya tadi? Kamana sampai suara kita, kasih tulah barataan jadi saksi. Dan bahwa kita ini adalah orang beriman. Orang nang mentauhidkan Allah. Nah, itu keistimewaannya tah. Banyak lagi fadilat zikir banyaring itu ada lagi nang lain dah. Nah, di antaranya itu berpengaruh juga ke dalam hati kita, nah, supaya nurnya masuk dah. Itu zikir nang tanyaring itu lebih lakas memecahkan kekerasan hati kita dah. Menaik saksi bagimu tiap-tiap suatu yang mendengar akan dikau oleh segala tempat bumi yang engkau berzikir padanya. Dan bermegah-megah ia setengahnya atas setengahnya. Artinya ini merasakan untung dah, himong, bangganya. Di mana tempat-tempat nang di bawah, di situ di orang berzikir. An berarti kebalikannya pulang tuh lah. Tempat-tempat orang nang maksiat kasihan buminya itu sarik. Benarnya sedih dan sarik. Kenapa maka kamu di atas aku? Jadi untung itulah batu-batu nila pasir-pasir dinang diulah jadi masjid, jadi langgar ya Allah, jadi majelis-majelis zikir. Untung bener tak nya tah imong. Kasihan bener pulang kok nang jadi padahal batu juga sama aja, pasir juga, samin juga, bata juga jadi diskotek. Jadi apakah lagi tah tempat orang maksiat kasihan inya. Ya nang sarik bener nya tah. Aku nejanya kada hendak nang kaini sabujurannya cuma kada kawa bang kada berdaya. Tanah tuh sarik bener juga itu bila ada orang maksiat saung hayam kah. Pemainan katu tanahnya nang bekuliling di situ itu tanahnya tuh berucap lawan Allah ya Allah. Nena orang maksiat lawan pian jatannya cuma kata-kata ngaran. Izinakan ulun nama naguk berataan orang nang berkumpul nena. Itu ujar Allah jangan, wahai tanah, itu hambaku, aku ini maha pengampun, maha penerima tobat, aku masih menunggu lagi kalau-kalonya bertobat. Jangan langsung ditaguk. Kaina ujar Allah bilainya mati, kada bertobat aja aku serahkan lawan ikam. Nah kayak itu tapinya pulang supaya terhibur juga tanah nah. Tadu nang putus asa, lakon sakit hatinya bener aja tak. Ada kaina wayahnya, bilainya sampai kamati kada bertobat terserah ikamnya lagi aku serahkan. Nah di situ kayak nanti nang bebaya masuk ke dalam kubur tak dilimun orang ngelelah itu nang mana kada batubat cuma kada kelihatan juga itu langsung dasar digapit oleh tanah. Cuma kita kada melihat, palihat kita biasa aja normal aja dah. Bahkan ditajaki kambang napa apa kah nangisan nang bine anom bine tuha nangisan. Nah anak-anak juga kada tahunnya nang di dalam kubur lagi digapit. Bacaannya di dalam kitab tuh sampai tasulisih tulang rusuknya. Kencang benernya menggapit tok. Bapuriak kesakitan mendengar seluruh makhluk di alam semesta kecuali jin dan manusia. Kaita. Balain tuh lawan nang ini nang orang beribadat nih nyerindu tanah nih rindu lawan orang nang katuju beribadat lawan katuju berzikir. Makanya kena pulang bayinya masuk ke dalam kubur tuh tanahnya itu gembira benerinya selamat datang ujarnya wahai orang yang sudah tuhuk beribadat di atas aku selamat beristirahat di dalam parutku lalu beluaslah inya dirasakan oleh nang orang babaya masuk ke dalam kubur kayak kita turun di lab lalu tak buka kamar labnya sekalinya melihat luas benar sekalinya ruangannya kayak apa gerang luasnya
sejauh-jauh mata memandang. Itulah kubur kita, nang disebut dengan raudhatun min riyadil jannah, satu kebun dari kebun surga. Jadi ini kabar gembira aja nih, supaya rajin hakun kayaknya nah. Melawan nafsu kita, mengurangi bagaul lawan manusia, membanyaki mulai bagaul lawan Allah. Barataan malaikat-malaikat senang, langit barataan pintunya berbuka, bumi kayak itu juga pulang kasukaan, napa lagi yang menang dicari. Amun sudah parak lawan Allah, napa aja tadi itu nang didapat orang kada diberi Allah lebih daripada itu. Nangaran kekayaan diberi Allah paling kaya sudah, yaitu kaya hati ngarannya. Al-Anshruna riqqatul qalbi wa khusyu'uhu 'inda dzikri. Artinya yang ke-20, lembut hati dan khusyuk ia ketika pada zikir itu. Manfaat daripada zikir yang ke-20 yaitu melembutkan hati kita. Lalu apabila hati lembut maka rasap. Nah, apa gerang nang tahu merasak nah. Nang iyanya itu kalau bahasa anunya itu nur, ngarannya sebenarnya nur itu isinya ilmu, isinya ma'rifat, rahasia-rahasia Allah tah. Itu masukan kebukaan ke dalam hati. Cuma itu perumpamaan benda aja lah, model kayak bebenda hati tah. Ada nang tina banyak bener tadi dinding macam-macam nah, nya karena karas hati kita, melembutakannya itu dengan zikrullah. Al-hadiyatu wal-ashrun yumha bi kalimatin min adz-dzikri asyru sayyi'at. Artinya yang ke-21 dihapuskan dengan satu kalimat daripada zikir itu 10 kejahatan. Sekali berzikir 10 kejahatan, 10 dosa kita dihapuskan Allah Ta'ala. Tinggal kita aja lagi berapa hendak. Asalnya wal-ashrun tuma'ninatul qalbi wa sukunuhu liqaulihi ta'ala ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Artinya yang ke-22 tetap hati dan diam ia karena firman Allah Ta'ala adakah tiada. Dengan menyebut Allah Ta'ala itu jadi tetap hati. Damai. Nah kalau bahasa orang wahini, damai, tentram, sejahtera. Nah, ya lain kalau sejahtera lain ngomong lah. Bahagia. Nah happy bahasa Inggrisnya. Orang mereka mencari kemana-mana, mencari kebahagiaan, kegembiraan, mencari tak. Dapat aja bang, jadi dapat aja sampai karena ada nang narkoba, ya Allah lah, mencari kebahagiaan, udahnya hiburan kemana-mana ke Bali, kemana-mana kah, mencari kebahagiaan aja, ada nang nambah bini pulang nggak itu, ada nang mengganti rumah, mengganti macam-macam, nukar baju hanyar, ada nang shopping ngarannya gawian itu. Berataan kayak apa hati ini supaya rame, supaya tenang, supaya bahagia. Tetapi yang perlu kita pahami bahwa kebahagiaan daripada yang berupa materi ataupun yang non materi, semuanya itu adalah semu. Nah, lain semu. Arti semu itu kada asli, palsu. Nah, apa maksudnya? Yaitu kaina ada wayahnya muyak, ampih rame. Itu arti kada asli. Ada asli itu ada mau berubah. Nah disitunya kada paham, cumanya kada tahu ada nasri dikiranya barataan kebahagiaan tuh kada ada nang aslinya. Jadi bila muyak ini cari pulang, nang lain muyak pulang, cari pulang, nang lain kayak itulah manusia tah. Karena kejahilan. Padahal ada kebahagiaan nang asli, nang bila sudah tak dapat kada perlu lagi mencari nang lain. Jadi orang nang kada tahu tuh persis kayak kekanakan. Sabujurannya tah kayak kekanakan kita zaman bahari nih, nang tuha-tuha zaman bahari nah. Ada musimnya belugu, rame bener. Ada musimnya bakalayangan. Amun waya lah asik bakalayangan kan diingat makan tuh bang, diingat bulik. Tapi karena ada wayanya sampai habis musimnya. Imbo itu apa pulang bakalikir pulang musimnya. Ada bahari ambung gambar. Nah apa lagi nih nang zaman bahari aja nah. Ada main singkong bisa jual kan, ada zamannya main singkong ngaranna tah dasar batang singkong topang lian kan itu berame benar para seta. Kayaknya bila nyelawas tak bulik pulang, belugu pulang, pahabisannya setahun tak bulik pulang, musimnya putar terus kata itu tuh.
Jamanya kakanakan tadi biaram sudah kayak itu bang sudah tak. Mencari nang rame, napa nang bahagia, napa. Orang manusianya kayak itu juga tak nang kada-kaduitan habisannya tak macam-macam hiburan-hiburan. Cuman berubah bentuknya benar aja. Ngarannya misalnya ini kakanakan ambehnya kada tahu lagi main singkong kada tahu lagi. Nang tahu PS ngarannya ini PS1, PS2, PS3, PS4. Diulahakannya orang kafir aja seorang tukang tukare cara itu aja tak. Ganti CD-nya pulang nang hanyar pulang. Ada nang hanyar macam-macam terus menerus kata itu. Cuma kita berpikir ini karena aku tak bulik pulang kasar ini palsu. Baik cari nang asli. Nang ini nang bujur pulang. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan zikrullah tenangnya hati, bahagianya hati, happy-nya hati. Nah, kayak itu. Apabila sudah lawan Allah Ta'ala, ini nang tukang ulah bahagia sama sekali, tukang ulah kegembiraan. Kayak itu sah. Jadi sampai kan nanti dan ini dibuktikan sudah orang merasakan sudah nang sudah rami lawan Allah ini kada perlu lagi lawan nang lain dan Allah kada berubah-ubah. Ada nang lain ini tahu aja sudah binasa fana sifatnya berataan tuh ya ada wayanya muyak tadi ada lawan Allah kada bahkan lawan Allah itu makin lawas makin rame kada ada kehabisannya. Namanya kita tuh belum biasa merasakan percaya barang dahulu. Tuhan toh memadahkan ala bizikrillah. Itu didahulukan bizikrillah telah daripada tatmainnul qulub. Itu ngarannya lil qasar kalau bahasa balaghahnya tah. Artinya menghususakan itu aja. Hanya dengan zikrullah. Nah, itu bahasa kitanya tuh hanya dengan zikrullah saja hati kalian bisa tenang. Lain tidak. Nah itu tafsirnya tuh. Jadi amun mencari nang lain luput ngarannya. Amun sudah dipadahkan hanya dengan zikrullah saja tak. Tidak ada yang bisa menenangkan hati. Kenapa maka sampai kayak itu nah? Karena Allah baulah hati kita. Arti hati itu roh. Roh kita itu diulah Allah daripada hadrat mahabbah. Mahabbah lawan inya. Jadi bila inya bertamu dengan kekasih rana. Bila inya kada bertamu lawan kekasih nang palsu kada pernah bahagia nang sebenarnya. Bahkan kadang-kadang sedih, bahkan kadang-kadang menyesal. Nang cinta palsu aja nang berteman yang bersudah nang sama ini nasa kalinya hati kita cinta ujar Allah kuntukan zan makhfiyan fa abadtu an rafa khalaqtul khalqa. Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi, aku cinta untuk dikenal maka aku ciptakanlah makhluk. Dasarnya cinta. Penciptaan kita roh kita toh dasarnya cinta atau sebujurnya kekasih roh kita itu Allah sebagaimana kekasih Allah itu roh kita. Waktu di alam situ tah kayak itu berutahan manusia tuh nang kafir kan nang Islam kah sama. Ada wayahnya tuh ada satu disebut di alam zar ngarannya alam zar atau disebut di alam arwah tah. Amun kisah waktu, amun kisah memanggil waktunya tah itu waktu Nabi Adam itu lawan Siti Hawa hanyar bertamu di padang Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah tahun pertama pertemuan manusia berduaan menyar. Nah di situ disuruh di Nabi Adam itu nah dikeluarkan Allah Taala zuriat sidin seluruhnya, tapi dalam bentuk zar, dalam bentuk atom. Lalu daripada anaknya itu pulang dikeluarkan zuriatnya pulang, keluaran buahnya sampai habis sampai hari kiamat, termasuk kita. Jadi ada sudah kita di alam zar ngarannya alam arwah. Disitulah ujar Allah alastu birabbikum qalu bala syahidna. Di situ tuh berataan beriman, berataan cinta lawan Allah. Lalu dimasukkan, tetapi berataan lupa. Dan kada perlu kita mendustakan itu mendustakan Quran itu bacaan di Quran itu bisa itu. Karena kita ini nang di dalam parut aja lupa, nang taparak. Ya siapa ingat lagi dalam parut? Nang kita jangankan nang dalam parut pulang, nang waktu lahir aja sampai umur sekian kita kada ingat lagi, nang terbayang di memori kita umur berapa nang ingat, mungkin TK gen kada tapi ingat lagi, SD bebaya ingat, sapali ingat banyak nang kelumpanan. Kayak itulahnya kita pelupa atau jadi dasar kayak itu kita dah. Itu contohnya tuh di hadrat apa ngarannya di alam arwah tah. Sudah musyahadah lawan Allah aja kada ada nang lain lagi nang dikena. Cuma yang banyak sudah keluar di dunia ini tadi nang dilupakan lalu disuruh babulik pulang. Supaya bertamuan pulang itu
laqad khalaqnal insan bi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Dijauhkan dulu. Asalnya parak, dijauhkan disuruh beparak pulang. Supaya nampak inya tahu nikmatnya parak itu imbah biasa jauh. Amun orang parak salawasan kada tahu nikmatnya parak, kada menghargai. Orang sugih saumuran kada tahu nikmatnya sugih. Amun kada susah dahulu anyar tahu nyaman sakalinya sugih. Orang sehat saumuran kada tahu nikmat sehat, amun kada biasa garing dahulu anyar tahu nyaman sakalinya sehat. Kayak itulah seterusnya. Nah, jadi kayak itu kayak kebahagiaan di surga tah. Sudah tuhuk pang dijauhkan, tuhuk berjuang untuk beparak, sekarang parak pulang, nikmatnya luar biasa. Nah kayak itu diantara hikmahnya bener aja tah. Itu nomor 22. Nah kayaknya insyaallah sambungannya nomor 23. As-salisata wal 20 irahatu katibaika. Al-Fatihah la hadratin nabi.